Wasma'u qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa wasdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsaruhumus syakirin. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-A'raf dari ayat 16 sampai ayat 17. Kata Allah Subhanahu wa taala, berkata syaitan, "Fabima aghwaytani," karena engkau telah menyesatkan aku. Karena engkau wahai Allah telah menyesatkan kami, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sungguh kami akan menggoda, kami akan menjauhkan mereka siratakal mustaqim, yaitu dari jalan-jalanmu yang lurus. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim, kemudian akan kami datangi manusia itu, kata syaitan, min baini aydihim, yang pertama dari arah depan, wa min khalfihim, kemudian pindah lagi dari arah belakang, wa an aymanihim, kemudian pindah lagi dari sebelah kanan, wa an syama'ilihim, pindah lagi sebelah kiri, wala tajidu aktsarahumus syakirin, maka tidak akan banyak engkau jumpai manusia-manusia yang bersyukur. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Untuk pengajian pada pagi ko, yaitu namo-namo syaitan serta tugas-tugasnya. Aku tu kajian awak. Jadi mudah-mudahan dengan pengajian awak pagi ko go, takonang dak ada awak namo-namo syaitan do, dan takonang di awak tugas-tugasnya, supaya awak bisa lebih waspada. Di bapak-bapak, ibu-ibu jemaah sekalian, di dalam masalah syaitan, aikolah musuh yang nyato bagi awak. Musuh yang nyato tapi inyo indak nampak. Aiko itu susahnya ke bu. Yang biasanya yang namanya musuh, yang pertama awak ndak kan nak bosu dengan inyo ro. Kemudian apabila bosu awak dengan musuh go, artinya ndak ada kayu jonjang dikah. Tetap awak kemelawan. Kan itu ya, yang namanya musuh. Tapi itu kalau musuh yang nampak. Yang lebih susahnya melawan musuh kau tadi, musuh yang tak nam. Nah, jadi kadang-kadang mereka tak lawak sadari dah. Yang tak nampak. Nah, itulah syaitan. Tapi kalau musuh dari dunia kau mereka, ayo contoh kau coba. Kalau ayo artinya seorang perempuan, ada beko yang lawaninya, artinya apa namanya itu panduayan umpamanya, itu nak seketik bongi dulu kan itu ya, umpamanya ke pasau satu beko, nampak sakileknya panduayan gue mungkin di kojau kali gue, dia punya musuhnya wak, itu kalau musuh itu kalau musuh nampak. Nyo nam bahayonyo yang payahnya ketika musuh itu yang tidak nampak. Aku yang paling bahaya. Maka dalam masalah musuh, Allah Ta'ala menyebutkan di dalam surat Yasin, alam a'hada ilaikum ya bani adama alla ta'budus syaitan innahu lakum aduwwum
mubin. Dalam surat Yasin ayat 60. Alam ahad, bukankah aku dulu pernah berjanji kepadamu Allah ta'budu syaitan, untuk supaya engkau jangan pernah menuruti syaitan. Innahu lakum adu mubin. Ingat kata Allah Ta'ala, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata. Kau pernyataan Allah Ta'ala. Bosok di dalam kehidupan manusia itu ada musuh awak yang paling godang. Apa? Yaitu syaitan. Kota yang awak pelajari insyaAllah pagi wah. Di mudah-mudahan sekali lagi dengan pengajian awak boleh terkonang jadi awak musuh-musuh yang tak nampak. Ketika inyo datang, ketika inyo menggoda, hendaknya copek tentu awak. Lah, jadi ibu-ibu jemaah sekalian, di dalam kitab Tambihul Ghafilin, itu dijolekan ada 9 nama setan ko tadi. Artinya kepala komando ada 9. Sesuai juga dengan tugas yang dibagi dek komando setan ko tadi. Jadi yang nama kepala komandonya, yang nama panglimanya setan ko uponya banamo Abiyat. Siapa nama bu? Abiyat. Itu komando panglima yang paling tinggi. Itu namanya Hanyalah yang mengatur strategis tugas-tugas bawahannya. Nah, aku mestinya perlu dewa. Nah, namanya Abiyat, adik panglima syaitan enggak? Yang membagi tugas-tugas daripada anggotanya. Maka yang pertama anak buahnya bernama Zalambur. Siapa nama bu? Zalambur nama syaitan kah? Maka kemudian ketika awak tentu di awak nama-nama syaitan kah, jangan sampai tabuik lo nama anak le kan ya tiang. Dona nancak beko kasan nama syaitan kasan. Yang pertama anak buah Abiyat go diberi tugas dek panglimanya go namanya Zalambur. Zalambur. Di mana kojo go, di mana dinas go, di mana ditugaskan dek panglimanya go, di Pasau. Di mana bu? Di Pasau. Di tompek perbelanjaan, di mall, di kodai, di Pasau, yang adalah hubungannya jual boli. Itu konang di awak ado Abiyat panglima syaitan menugaskan anggotanya yang menamo Zalam. Ingat. Lah, kedua belah pihak beko pembeli, penjual kok kena goda kah? Maka hati-hati. Maka tasawuf Rasulullah tompek yang paling buruk di data dunia go adalah pasar. Di situ banyak kejadian-kejadian baik kok. Yang pertama pembohongan. Kan itu ya. Baik dilakukan oleh pembeli maupun dilakukan oleh penjual. Maka hati-hati Zalambur. Bagi ibu-ibu yang pedagang di Pasau, di mall, di mana lah tompek belanja, hati-hati dengan Zalambur. Maka dengan tugasnya, dengan strategisinya, ndakkan mambai manusia go jalan. Bagaimana kalau di Pasau go tadi, ndak baduto, ndak mangicu. Itu Zalambur. Maka di Pasau itu tidak terjadi. Pedagang baik kok. Supaya banyak dapat untung. Baduto ke pembeli. Baduto ke pembeli. Umpamanya contoh lah go sepatu. Pembeli mau go sepatu. Jadi ketika pedagang beko nak dapat untung banyak, badutonya ke pembeli. Ogo je kogo cianya nyo, ogo aja 300 nya. Ogo je 3 maka dijual dek 150. Jadi ke ocik calah separuh je lah. Modal go nyonya. Boli 3 300 nya. Artinya
Ketika beko dijual tengah dua tui, tentu agak bermurah aja pembeli. Itu separuh mau tu no. Kosan yang dibeli sepatu go 75.000 modal sanyo. Modal 75.000. Ketika dibeli tengah dua tui dapat untung separuh. Nyenyo tadi modal 3 Modal 3 tui. Aiko lakono dek zalam. Lakono dek zalambur. Lah, kemudian mereka ada jo pedagang yang kono duton dek pembeli kan itu ya. Beli terompa mereka. Taso mahal di awak dijual dek uang penjual kau. Apa nyawa dek potang dan beli jo terompa kau sereko gonyo nyawa. Nyo ndak pon awak beli terompa sebelum itu doh. Lah, tibo jo akal awak dulu bu. Ya, tibo jo akal awak do. Bagaimana beko ya percaya pula lah penjual kau ke awak. Potang pun beli terompai kau kau. Potang bawa dan bawa. Potang bawa dan beli. Ndak cendek tu bawa nunggu sekian dan belinya. Kosan itu pandai-pandai awak dak pernah awak beli terompa dan condo. Supaya lo beko turun logo dek apa penjual kau. Berarti lakono saling kicu mangi antara penjual dengan pembeli. Maka hati-hati awak ketika di pasar do beko. Ibu-ibu jemaah sekalian, kadang-kadang beko dibisan lah dek setan tu tadi. Kalau berdagang ndak kan berduto, ndak kan buntung doanya. Itu setan tu bu. Kalau berdagang kalau ndak kan pandai berduto do, ndak kan baun, ndak kan buntung doanya. Itu strateginya tu. Konang dia awak. Bagi ibu pedagang pembeli bayar lah beko. Itu konang-konang dia awak. Yang wajar-wajar lah ketika di pasar. Tawar menawar boleh. Dek, kau tinggi bawah ndak ada pitin sebanyak itu doh. Jadi sabit pulau potang bau beli tarom. Potang bau beli kain cendoiko, potang bau beli terompa dan cendoiko. Padahal ndak juga ketek je doh. Berarti lah terjadi beko. Nam pedagang nak untung banyak. Dibuat cendeku awak deh. Pembeli beko nak yojan terlalu mahal dijual dek pedagang, dibuatlah jalan cendeku deh. Jadi lah sama apa nak mau tu? Baduto saling penjual baduto kepada pembeli, pembeli baduto kepada penjual. Akhirnya golak lazalambur di pasar. Opo jo lah beko Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, tetap antara pembeli dengan penjual aiko ndakkan dibaik keselamatan dek zalambur. Begitu juga beko dalam masalah boros. Mbok piti 5 atwi beko kapasau. Artinya ndak jo cukup kadang-kadang dah. Maka setan itu selalu menggoda manusia itu supaya lebih boros dalam perbelanjaan. Kok dapat awak sodio nak mambo apa yang di pasar nak dibawa pulang konang. Itu strategi setan jodoh. Untuk menjatuhkan manusia, untuk mengalahkan manusia, agar manusia itu jauh daripada Allah Ta'ala. Bawa piti 3 atwi beko. Ketek bono nyawaknya. Bawa piti 5 atwi ketek juga. Bawa piti 5 juta ketek. Kok bisikan setan kok bagaimana awak itu betul-betul berpoya-poya dengan rezeki yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Maka hati-hati awak ketika di pasar. Aduh, kepala dinas pasar tu. Namanya zalambur. Lah, maka ketika beko awak kan masuk di pasar, baca-baca je a'udzubillahi minasyaitonir. Baik pedagang, baik pembeli beko. Lah, itu yang pertama. Zalambur nomor konang-konang. Di mana tugas zalambur ke, Bu? Di pasar. Yang kedua, nama setan yang ditugaskan oleh abiyat, panglima daripada setan kau tadi, yaitu namanya Datsim. Siapa namanya? Datsim. D-A-T-S-I-M. Datsim. Nah, apa pula tugasnya kau? Eko ditugaskan di setiap rumah tangga kaum muslimin dan kaum muslimat, ataupun kaum mukminin dan kaum mukminat.
Ko siapa go dat sim go. Setiap di rumah setiap di rumah tangga. Lah, jadi setiap rumah awak ada dat sim go, Bu? Setiap rumah awak ada dat. Jadi kalau awak di rumah beko, ada dat sim go gopok di rumah tu, ada dat sim go dak tolok dia dah. Nyoke konang di awak. Abiyat menugaskan seorang anak buahnya, anggotanya yang bernama Daksim di seluruh umat tangga umat mus. Maka hati-hati awak dengan Daksim go. Apa kojo Daksim di umat tangga awak? Madu supaya umat tangga go pecah bola. Konang dia awak. Ya. Madu-adu di antara rumah tangga. Siapa je lah baik kok. Suami dan istri dua-dua dek tu. Istri dan suami dua-dua dek setan kau. Nak yo copek orang kau berpisah. Nak yo copek rumah kau bantah. Wang tua baik kau dan anak cendek tujuh. Apalagi baik kau ada mintu oleh. Mintu dan minantu. Lah. Kadang-kadang di rumah tangga tu baik kau mintu nak seketek bonci kayak minantu. Ada jo minantu nak seketek bonci kayak mintu nang konang. Okey. Ada namanya setan. Kepala dinas rumah tangga nomor tu. Namanya siapa, Bu? Daksim. Maka hati-hati. Lah. Kalau banyak permasalahan terjadi di rumah tangga, berartilah kau di rumah tangga tu. Kalau suami istri selalu berbantah, selalu bawa-awak, bayok masalah kocik, bayok masalah godang, berarti ikolah yang peran Daksim go tadi, bagaimana rumah tangga go hancur, bagaimana rumah tangga go berantakan. Kalau duit Daksim godang, Daksim di rumah ndak ada rumah awak go do, lope daripada masalah. Biarlah masalah kocik bekonya. Tapi ketika masalah du kocik, dia omwi jotawi dek Daksim go tadi. Namanya setan tentu pandai le nyo pada awak. Alah Bu. Le tak konang tu nya. Di rumah tangga siapa, Bu? Daksim. Kasodo isi rumah tangga go berantakan nanti ego. Kalau kena wak lope je nya. Itu cumanya istri ndakkan sayang kayak suami tu dah. Kok sayang baik kau depan je kadang-kadang. Suami ndakkan sayang ke istri tu. Kok sayang di depan je kadang-kadang nanya. Lah, anak ndak kena mu mematuhi wang tua tu. Tetap anak go dua ko deknya dia dua-dua tahu dia. Contohlah baik kau minta sesuatu anak ke awak. Kebetulan awak ndak lu ada kau tu piti tu. Kan itu ya. Maknya boleh dan HP cik maknya. HP yang minta dia anak kau ndak lo HP 2 juta 3 juta, HP yang 5 juta, PT 2 juta kan itunya. Kan itu ya. Bagaimana cara dek Daksim mempocah bola anak dengan orang tua? Coba tengok dia angsianu Daksim koton ke anak awak tu. Tengok dia angsianu. Apa minta dia ke ayah? Apa minta lah ke omak ada dapat omang cuba tengok. HP minta anciknya ndak dibayar dia dah. Banyak alasannya. Akhirnya punya anak ke awak lah. Tu bamak je dan ke amak goleh maknya. Lah. Tu Daksim tu, Bu. Konang-konang dia awak. Lah, setiap rumah tangga itu ada syaitan yang kan menggoda, merayu bagaimana umat tangga go akhirnya berantakan. Konang-konang lah dua Bu. Siapa nama di rumah tangga tadi? Daksim. Kemudian Khanza tunan ketiga nama setan. Khanza. Siapa Khanza go tadi? Di mana lo ditugaskan di Abyad? Tugas Khanza go yaitu di saat ketika kan beribadah. Aku muncul lagi awak tu. Apa jolah namo-namo ibadah, apa jolah kebaikan-kebaikan, bagaimana Khanza go tadi akan menggagalkan awak dari ibadah, menggagalkan awak daripada kebaikan. Maka ketika awak beribadah, konang dia awak.
Maka ibadah go bawek taso dak awak bu. Nyoke honzak kia. Takkan diizinkan dak itu loh. Takkan dilohopi awak dalam melaksanakan ibadah. Kok dapat dalam kehidupan tu jauh dengan Allah Taala, jangan awak melakukan ibadah. Kau tu kau jauh. Ketika solat datang dah. Tu apa solat tu cik ni. Tambah payah cik ketika solat mana. Alun solat alun payah lah. Alun solat le alun payah le. Macam-macam cara deh. Ketika membaca Al-Quran. Ketika membaca Al-Quran. Tu ibadah tu. Apa je lah ketika puasa. Pokoknya jalan-jalan ibadah kepada Allah Ta'ala, jalan-jalan kebaikan dia ambil dia awak tu. Dihadang awak dia tu. Dia siapa? Nama setan yang bernama Khanzak. Maka hati-hati awak. Ketika apa je lah ibadah kau nang Khanzak. Ketika awak nak mulus, ketika awak nak berhasil, dicek kelemahan syaitan kau tadi. Nanti tu. Ni adalah tompek-tompek kelemahannya kau. Ketika kau awak buat itu, tak tolak dia tu. Tapi kini harus tahu je awak. Dia apa awak agak boek melakukan ibadah? Kenapa awak agak boek melakukan kebaikan? Nyoke syaitan kosan. Bagian dinasnya ketika awak beribadah. Tu dia ombek awak dia tu. Jangan solat leh. Jangan puasa leh. Jangan berzakat je leh. Jangan melaksanakan ibadah. Jangan haji je leh. Kau Khanzak nama kau. Begitu juga dengan kebaikan-kebaikan. Kadang-kadang awak nak membantu orang bagai. Latanya untuk membantu tu buah. Tibalah Khanzak kau leh. Apa lo nya? Kini duit napsi-napsinya nya. Atau apa guna tolong orang. Orang tu lah akan tolong awak daerah nya. Tak konang dia awak leh. Ya tu. Menolong orang kini kau nya awak. Artinya ndak pandai berbalas budi orang kini lo nya awak. Ndak jadi tolong. Padahal awak leban niat tadi tu kan menolong. Tapi dengan skenio artinya strategi Khanzak kau tadi, akhirnya gagal juga awak melakukan ibadah dan kebaikan. Siapa nama tadi tu, Bu? Khanzak. Lah apa buah tu? La ompek tu. La ompek. Abiyat, zalambur, datsim, la ompek. Leh kata kau nak sebenarnya. Hanya nama setan. Tentu nama Al-Qur'an. Memang payah nyobit nama Al-Qur'an nama. Maka ayo jangan sampai awak membuatnya dek payah ke kau. Khanzak, datsim, zalambur, abyad. Kau harus konang dawak tu. Sudah itu ada nama leh Wasnan. Siapa namanya? Wasnan. Aku dia ancak nama kau Wasnan. Kausan Wasnan kau nama setan kausan. Apa lo kau jogo? Togak di topi-topi pintu masoji, togak di topi-topi pintu surau. Kan menghalangi uang-uang ketika melaksanakan kegiatan agama. Apa yang dihalangi deh? Bagaimana uang kau nak lolok joko-joko? Baik ketika baca Al-Quran, baik ketika baca selawat, baik ketika pengaji. Konang namanya Wasnan. Maka di dalam satu riwayat pernah Rasulullah go kedatangan Wasnan. Jadi itu tentu dak Rasulullah namanya Wasnan. Nyola tetogak jadi pintu masjid. Wasnan kau tadi. Tapi Rasulullah tidak kenal. Nya bau manusianya. Tidak pernah Rasulullah menengok ini. Maka bertanya Rasulullah, pemuda siapa orang kau? Ya Rasulullah, dan kau setan kau nya. Setan. Ngapa lo orang togak di tompi masjid di pintu masjid kau nya? Ya menanti umat engkau dan nya. Menanti umat engkau dan sikonya. Maka ketika ini togak di topi pintu tu ada dua buah aswainya. Kalau bahasa awak lah dua buah aswai. Yang pertama isi dobu, yang kedua paku payung. Yang dibodek Wasnan togak di topi pintu, di topi surau atau
musola di saat pengajian, baca yasin, wirid dan lain sebagainya. Lah, jadi bertanya Rasulullah, dobu untuk apa dia waangnya? Dobu untuk apa dobunya? Muhammad, kalau dobu go Muhammad, iko bagaimana nanti umat engkau ketika di masjid, ketika bado dalam surau, dan dobu gua dan manokono mato umat engkau, ndak kencan manyolang umat engkau dulu lenya. Ndak kencan manyolang umat engkau dulu lenya. Memang terbukti bu, bukan ya? Kan mengaji, ketika baca selawat, banggu jawab baca selawat dah. Tapi angguk lolok kesan. Awas. Jadi ibu-ibu jemaah sekalian, aiko perlu setiap pagi Jumat ibu-ibu atau ke masjid beko konang ada setan yang togak di pintu surau, di pintu masjid. Bagaimana awak ketika di dalam masjid, di dalam surau, ketika pengajian, kegiatan ibadah beko artinya membuat mata awak ndak omo tabu. Ndak mau buka ketek jaro. Artinya dobu kosan do. Lah wasnan nama. Sudah itu dalam plastik nan le apa gau setan? Iko paku payung kau nya. Paku. Untuk apa lo paku payung kau wasnan? Ketika umat